Pemerintah Kota Banjarmasin kembali meresmikan Pusat Pelayanan Kesehatan, sebelumnya telah diresmikan Puskesmas Pemurus Baru wan gedung instalasi farmasi di kawasan Banjarmasin Selatan. Kali ini diresmikan kembali layanan kesehatan, yaitu Puskesmas Sungai Andai di Jalan Sungai Andai, Banjarmasin Utara. Puskesmas Sungai Andai ini adalah puskesmas nang ke-27 di Banjarmasin. Pemerintah Kota Banjarmasin kembali meresmikan Pusat Pelayanan Kesehatan. Sebelumnya telah diresmikan Puskesmas Pemurus Baru wan gedung instalasi farmasi di kawasan Banjarmasin Selatan. Kali ini diresmikan kembali layanan kesehatan, yaitu Puskesmas Sungai Andai di Jalan Sungai Andai, Banjarmasin Utara, baisukan Jumat 4 Juni 2022. Baiklah, para hadirin yang terhormat, dengan bangga kami persembahkan, inilah Puskesmas Sungai Andai. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli ala Muhammad. Kami persilahkan. Wali Kota Banjarmasin Ibnu Sina wayah ditakuni Prima TV memadahkan, bila Puskesmas Sungai Andai ini adalah puskesmas nang ke-27 di Banjarmasin. Bahkan lahannya sangat luas bila dibandingkan puskesmas lainnya wan letaknya berada di pinggiran sungai. Ibnu Sina berharap puskesmas ini bisa dimanfaatkan dengan baik oleh warga wan kada menutup kemungkinan ke depannya akan dikembangkan menjadi rumah sakit kelas D. Dan dalam perencanaan jangka panjang ini juga bisa dikembangkan menjadi rumah sakit kelas B, kelas D. Karena luasan lahan yang memang memungkinkan dan berada di pinggir sungai sehingga bisa dimanfaatkan dengan sebaik-baiknya. Saya kira itu, tetap semangat teman-teman semua. Banjarmasin bisa. Banjarmasin bisa. Banjarmasin Baiman. Banjarmasin Baiman. Dinas Kesehatan. Terima kasih. Assalamualaikum. Kepala Dinas Kesehatan Banjarmasin, Dr. Muhammad Ramadan memadahkan, sejak dilakukan uji coba operasional pada 17 Mei 2022 lalu, urang nang berobat di Puskesmas Sungai Andai ini terus meningkat dengan kuota penerimaan pelayanan pasien saban harinya dari 75 sampai 100 orang. Menurut Dr. Muhammad Ramadan, ke depan perlengkapan fasilitas kesehatan akan dilakukan secara bertahap. Selain itu, untuk menjaga keamanan, maka pembangunan pagar pun akan sesegeranya dilakukan. Hari ini diresmikan oleh Bapak Wali Kota sesuai dengan amanat tanggal 4 Juni 2022 dan sudah beroperasional. Kita uji coba sejak 17 Mei kemarin. Alhamdulillah, peningkatan pasien rata-rata 40 sehari. Dan dengan jumlah penduduk 41.000, kita harapkan ini bisa dimanfaatkan semaksimal mungkin. Dan kelengkapannya berproses. Nah, berproses sesuai dengan alokasi anggaran, ketersediaan, dan harapan kita bisa berkembang lebih luas lagi. Sementara untuk layanan yang Layanan standar, layanan umum, KIA, gizi, ya kan, untuk yang IGD sama Ponek itu berproses. Jadi nanti kalau masyarakat ada kejadian-kejadian yang memang harus gawat daruratan, bisa dimaksimalkan nanti di IGD yang gawat darurat dan melahirkannya di puskesmas ini. Kita harapannya di situ, cuma berproses. Kalau menampung, Pak, sendiri, Pak, bisa pengobatan bisa berapa, Pak, kalau di puskesmas? Nah, perputaran biasa kan tergantung pasien lah, 75 sampai 100 bisa perputaran. Karena ini luas, makanya ke depan kita pagar, kemudian paving halaman supaya lebih nyaman. Dan harapan tadi bilang Pak Wali kan bisa sampai ke rumah sakit tipe D. Jadi masyarakat Sungai Andai bisa terbantu untuk misalnya sampai rawat inap yang bisa lebih dari satu hari.